Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler! Bu Haberler informatsion programması, studiyada Midat Halilov buluna. Bugünki yayınımızda böyle vaqialarnen tanış etemiz. Putin Qırımda ziyaretiniñ maqsadı ne? Ukraina buña nasıl baqa? Rusiye teşviqatına yoq de, Ukraina qarşı çalışqan merkezlerde kütleviy tintüvler keçe. Sport boykotı, ukrain sportçılarına Rusiye territoriyasında keçken yarışta iştirak etmekni yasaqladılar. Rusiye prezidenti ilhaq etilgen Qırımğa iş ziyareti çerçivesinde keldi. O, ziyaretini Putin Qırım köpürini kezip körmeknen başladı. Bu kezinti devamında o, demiryolcularğa daa yahşı çalışmaqnı tavsiye etti. Bundan ğayrı, Rusiye prezidenti köpür qurulışı bu yaz bitecegine ümüt etkenini bildirdi. Pötr Poroşenko Vladimir Putinniñ Qırımğa ziyareti sebebinden munasebetini bildirdi. O, bunı bir provokatsiya dep bütün dünyanı Qırımda keçecek saylavlarnı tanımamağa çağırdı. Bu aqta o, Avstriya prezidenti Aleksandr Van der Bellen ile matbuat konferentsiyası vaqtında ayttı. Mı mayemo nadzvıçayno. İlk evelâ biz telükeli provokatsiyağa rastkeldik. Bugün Rusiye prezidenti Putin saylavlar arfesinde ilhaq etilgen territoriyalarğa mahsus barıp Aqmescit ve Aqyarnı ziyaret ete. Onıñ içün ilhaq etilgen territoriyalarda Rusiye saylavlarnı dünya tamımamaq kerek ve bu pek müimdir. Avstriya baqışından añlaşında ki, Qırım işğali qanunsız. Avropa Birligi de öyle tüşüne. Onıñ içün Qırım territoriyasında qanuniy prezident saylavları keçmesi imkânsız. Kremlde Putinniñ Qırımğa barması işnen bağlı saylav kampaniyasına alâqası yoq, dep aytalar. Amma Ukraina siyasetçileri öyle tüşünmey. Putinniñ maqsadı ne ve saylavlarnıñ neticeleri nasıl olacağı aqqında bizim mühbirimiz devam eter. Putin ilhaq etilgen Qırımğa iş ziyareti çerçivesinde keldi ve saylavlarğa bunıñ iç bir alâqası yoq, dep bildire Kreml. Ukraina saylayıcıları komitetinde ise aksine tüşüneler. Teşkilât başlığı Aleksey Koşel ziyaretniñ esas maqsadı, esapta saylavlarğa kelgenlerniñ sayısını arttırmaq olğanından emin. Soñki eki ayda Kremlde panika başlandı. Levada merkeziniñ malümatına köre, bu, Rusiyeniñ eñ nufuzlı strukturalarından biri olğanını hatırlamalı. Dekabr ayında, olar aytqanlarına köre, saylavlarğa kelgenlerniñ sayısı 52, 54 faiz teşkil etecek. O, bir şeyge baqmadan, Qırımda saylavlarda olğanı qadar çoq insan iştirak etmesini teminlemek kerek. İlhaq etilgen Qırımda adamlarnı işten çıqarırmız ve cinaiy iş açarmız dep saylavlarğa barmağa mecbur eteler. Saylavlarda iştirak etmege istemegen adamlar em de memuriy, em de cinaiy taqiplerge oğray, olarnı mecbur etecekler, hususan Qırımda. Qırımtatarlarnı ise sıqıştırıp olarğa basqı yapalar, işten boşata, taqip eteler. Zemaneviy Rusiyede Putin totalitar rejim qurğanı sayesinde oña kimse raqip çıqalmay. Siyasetçi Vitaliy Kulik, Putin birinci turda ğalebe qazanacağını tahmin ete. Şimdi Putinge qarşılıq kösterecek lider yoq, olar Putinge raqip olacaq kimseni körmeyler. Rusiye bir qale, Etraftakiler ise duşman. Mefküresi vazifesini yapa. Putin bir diktator, Rusiyedeki rejim faşist rejimine beñzey. Ukraina saylaycıları komitetiniñ temsilcisi Aleksey Koşelev, Qırımğa Putinniñ kelmesi vaziyetni deñiştirmeyceginden emin. Saylavlarğa kelgenlerniñ sayısı pek az olacaq. Amma Kremlde kene de şimdiki prezident faydasına çevirecek. Ukraina Tış işler nazirligi Putinniñ ziyaretini qanunsız dep tanıy. Diplomatik akademiya müdiri Sergey Korsunskiy aytqanlarına köre, böyleliknen Rusiye prezidenti Qırım ilhaqnıñ qanuniyligine inandırmaq istey. Estestvenno, kak oçerednoye naruşeniye. Elbette, bu nevbetteki kere Ukraina suvereniteti bozula. Bu nevbetteki areketnen Putin Qırım rusiyeli olğanından öz emini köstermege tırışa. Bu ziyaret iç bir şekilde emiyetli degildir. Martnıñ on sekizinci keçirilecek saylavlar tam müfsilik olaraq körüne, onıñ içün şübesiz ki, böyle areketler yapqanda o, tek öz piarnen oğraşa. Diplomatnıñ sözlerine köre, bir şeyge baqmadan Putin bu saylavlarda ğalebe qazanacaq. Siyasetşınaslarnıñ tahminleri ömürge keçirilecekmi ya da yoqmı, martnıñ on sekizinde belli olacaq. Ruslan Halapov, Yuliya Nikodük, Nikita Mokrousov, haberler, UAQırım. Bir ayğa azca. Qırımnıñ işğalci Yuqarı mahkemesi ukrain faali Volodımır Baluhnıñ işi boyunca apellâtsiyanı baqıp çıqtı. Ceza tek bir ayğa azlaştırıldı, endi üç yıl ve beş ay oldı. Şimdi faal SİZOda tutula. Baluh silâ saqlağanda qabaatlanğanını hatırlatamalı. Bundan evel işğalciler Baluhnıñ evi devamında ukrain bayrağı olması sebebinden onı cinaiy mesüliyetnen qorquza ediler. Şimdi o SİZOda tutula. Şimdi koloniyağa yollanılacaq, amma imaye tarafı bu aqta iç bir şey bilmey. Tek yaqın soylarına haber etecek ekenler. Qırım prokuraturası Qırım ilhaqı destegine sahte halqara konferentsiyanıñ azırlanuvı ve Ukrainağa qarşı aktsiyalar keçirilmesini toqtattı. Prokuratura SBUnen beraber ilhaq etilgen Qırım ve Donbassta Kreml siyaseti teşviqatına çalışqan Şahıslarda otuzğa yaqın tintüv keçirdi. Ukrainağa qarşı merkezleri Harkov, Lvov ve Herson vilâyetlerinde yerleşmekte eken. Anda SBU hadimleri Qırım işğaline qol tutuvdan teşviqat materiallarını, köpür haritarlarını ve silâ patronlarını tapqan. Ondan ğayrı Rusiye banklarınıñ kartlarını tutıp aldı. Olarğa Ukrainağa qarşı yapılğan areketler içün para yollay ekenler. Prokuratura Avtonom Respubliki Krım. Qırım Muhtar Cumhuriyeti prokuraturası tarafından mahkeme evel topraq ve devletniñ bütünligine iddiası, devletniñ hainligi ve cinaiy teşkilâtnıñ qurulması boyunca cinaiy işinde tahqiq keçirildi. Ukrain vatandaşlarınıñ Rusiye faydası içün qanunsız yapılğan areketler aqqında malümat alındı. Aqmescit şeeriniñ işğalci mahkemesi Fazıl İbragimovnıñ işi boyunca apellâtsiyanı qabul etmedi. Mahkeme oturışuvı vaqtında İbragimov SİZOda bulundı. Mahkeme onı ketirmediler. Kreml nezaretindeki mahkemeciler İbragimovnıñ yaramağanı aqqında adliyecilerniñ bildirmelerine diqqatqa almadılar. İmayecilerniñ sözlerine köre, tevqif etilgenler çoq olğanı sebebinden SİZOda artıq yer yetişmey. SİZO i tak zabito dva raza, perepolneno. SİZO zaten tolu, eki qattan ziyade insan bar. Sağlığın vaziyeti, elbette, zayıflaşa. Onıñ öksürügi bar, çünki Fazıl ağa tütün içmey, kameradaki avada ise duman bar. Onıñ qanındaki şeker seviyesi ep deñişip tura. Ukraina sportçılarına Rusiyede keçken er bir yarışlarda iştirak etmege yasaq etildi. Ukraina genç ve sport naziri İgor Jdanov böyle bir beyanat imzaladı. Ukraina biatlon taqımı Tümende keçirilecek halqara çempionatqa barmaycağını ayttı. Öz qararını o, sportçılarnıñ telükesizlikni tüşüngeni içün añlattı. O, Rusiyege barması ukrainalarğa havflıdar, dep ayttı. Nazir halqara federatsiyalarnıñ Rusiye yarışlarında iştirak etmemege çağırdı. Rusiye halqara sport saasındaki qanunlarına sayğısızlıq köstergenini qayd etti. İşğal etilgen Qırımda Bastion yalı raket kompleksleriniñ atışları ötkerildi. Rusiye arbiyleri duşmannıñ qanat raketalarını yoq etken emiş. Bastion adlı yalı kompleksi bir gemi ve qaradaki tahmini nişannı yoq etti. Onıñ Oniks adlı raketası gemilerge qarşı Rusiyeniñ esas silâsıdır. 2014 senesinden başlap Kreml işğal etilgen Qırımda öz arbiy talimler keçire. Böyle talimler Ukraina Baş ştabı aytqanına köre, qanunsız. Qırımğa qanunsız kirsetilgen Siemens gaz turbinaları azat etilmesine yoq. Bu aqta Rusiyeniñ haber vastalarından belli oldı. Almaniya şirketi bu aqta daa iç bir söz aytmadı. Turbinalar 2017 senesiniñ iyün ayında qanunsız şekilde Qırımğa ketirildi. Bu vaqialardan soñ Siemens ve eki rus kompaniya olğan Rosteha Tehnopromeksport arasında mahkeme başlana. Siemens aytqanına köre, bu turbinalar Rusiyede elektrostantsiyağa satış yapqan, dep ayta. Kreml ise öz qabaatını er vaqıttaki kibi körmey. Anda Tehnopromeksport bu turbinalarnı adaş şirketke sattı, dep aytalar. Bundan soñ mal ekinci el mahsus oldı ve añlaşmalar bozulmadı. Haber etmeden keldiler. Hapsıhor qasabasında Rusiye polis hadimleri qırımtatarı Rustem Useinovğa tenbilev vesiqası bermege istegenler. Bu vesiqada kütleviy merasimlerni işğalci akimiyetnen uyğunlaştırmadan yapmasını yasaq etilüvi aqqında söz yürsetile. Faal bu kâğıtnı imzalamağan. Rustem Useinov yigirmi altıncı fevral işi boyunca mahkeme oturışuvları sıq ziyaret ete, bu vaqianı o qorquzuv olğanını ayta. NASA kosmonavtı Rendolf Breznik Ukrainağa keldi. İşte, o keçken küzde orbitada Ukraina bayrağını açqan edi. Amerikannıñ Ukrainanen soy bağı bar. On yıl evel o Dneprden bir bala asrap alğan. Balanıñ vatanına onıñ tuvğan soqaqlarında kezmek içün kelgen. Ondan da ğayrı, o ukrain gençleri kâinatqa uçmağa ruhlandırmaq istey. Astronavt eki kere kâinatqa uçqan, beş kere de açıq kâinatqa çıqqan. Men insanlarğa aytmaq istegenim şudır ki, sizni sıñırlağan yekâne şey özüñiz qoyğan sıñırlardır. Men bunı yapıp olam demeñiz yeterli. Dünyada bir çoq insan yaşayışında muvafaqiyetke erişken, çünki bu fikirni aqlına yerleştirgenler. Men insanlarnı ilhamlandırarım dep ümüt etem. Bunen men sağlıqlaşam, studiyada Midat Halilov çalıştı. Bizni iş künleri seyir etiñiz ve Facebookta UA Qırım saifesine qoşulıñız. Körüşmek üzre.